Lore, oye, ¿cuántos kilos de tortilla faltan para los pedidos? No me mandieron. ¿Y cuántos tienen de masa en la mesa? ¿Ya acabaron? Hay muchas hormigas rojas. Bueno, no importa. ¡Ay, tiene espinas! ¡Eta, no te acerques porque hay espinas, Ajá. Ajá. Vamos a colgarnos otra vez. Uy. Es que, chiquillos, hay una bajadita que a veces te caes con la bajadita, pero no me caigo. No me caí. Más bien, que no se caiga el celular. Es que está muy empinado. Me caigo. Bájate con cuidado. Es que se me está cayendo el zapato, ma. Mi amor, ¿para qué te subes? ¿Para grabar? No, Sandra. No, Eta, no te acerques. Ay, more. Le vas a romper las mallas, ¿eh? ¿Romper? Sí. ¿Por qué? Porque sí. Ay, no, chicos, ¿cómo me bajo? Ay. ¿Ustedes cómo se hubieran bajado? Mira, una sirena se estaba subiendo ahí Se me cayó el zapato, chicos. Chicos, le vamos a buscar el zapato. Mamá, espérate. A ver, Eta, corre. Voy a saltar. Eta, ya, pásame el zapato. ¡Sí podemos, chicas! ¡Sí se pudo! ¡Sí se pudo! Pero casi me caigo. En la casita de la casa, ya ves que tiene un lugar como para verde, un espacio verde. Sí, está bien a gusto. Uy, chicos, no lo pude pasar. Ay, que se distraigan y Camila ya anda haciendo marometas. ¡Hola, abuelita! Está bien grande, hay que puede estar en esto.
me cansé, chicos. China. Ay, chicos. Es muy cansado. Pero todo sea para ustedes. Esta área no la había visto. Pero aquí pega más el sol. Ay, Dios, chicos, ¿qué hacemos? ¿Me subo a otro árbol? No, ya sé. No, mejor no. Es que me iba a subir a esa, pero la otra vez me lastimé. Miren. La otra vez me lastimé, entonces. ¡Ay! No se caigan, chicos, no, por favor. A ver. ¡Ah! ¿Todo bien? Ay, sí. No pasó nada, chicos. ¿Me ven? ¿Me ven? Ay, cuidado. ¿Estás bien? Ay, qué valiente. ¿Qué puedo hacer, chicos? Es que no sé qué hay, no sé qué hacer. ¿Me cuelgo otra vez? Sí, sí, sí. Ay, con ustedes puedo hacer ejercicio todo lo que quieran. Porque me caí. Y esta chica va a ser mola. ¡Ay, está caliente! Bájate. ¡Está Cooper, Cooper! ¡Está Cooper! ¿Qué puedo hacer aquí? Hace mucho calor, chicos. Necesito un poco de agua. ¿Me puedes hacer agua? Ya vámonos para que tomen agua de Jamaica. ¡Ah! Chicos, me colgué. Por fin soy libre. Ay, La verdad que sí pude. Es que me... Ah. Vamos a otro lado, chiquillos. Porque soy muy Ay, miren. Espérenme. Miren lo que me encontré, chicos. ¿Qué es esto? Alguien comente. Miren, aquí está mi mami. ¡Ay, qué calor! ¿Qué podemos hacer? es que Cami dejó abierta la puerta de la casa, la hubieran cerrado, no se vaya metiendo a alguien. No. No, si se mete alguien más a ¡Este barrio es seguro! Ahí vamos, pues. No, ahí está. Fue un accidente, chicos. Con permiso. Etita. Espérame. Ya no llores, pues ya, porque Cami está grabando. Ya. Pero tengo mucho calor, me está pegando el sol y me voy a quemar, Oh, mira. por fin me salió el split, chicos. A ver, ¿Ya viste que tenemos les voy a sol? enseñar otra vez para que Nos vean vamos a mis quemar tú y yo. mami. Ahí está. Mira, una flor. Tráete. Ya me está viendo mi mamá, ¿eh? Tráete una flor. Súbete el pantalón porque se te ven los choninos. ¿De qué? De atrás. Está muy bonito. Miren qué bonito. Debería dentro, mi celular dentro de las flores. Ay, me pegué. A ver. ¿Se verá bonito? ¡Ay, qué bonita flor! ¡Ay, muchas gracias! Pues probablemente. Miren. Ay. Ay, casi me caigo. Bueno, chicos, suscríbanse al canal, denle like y compartan. Si quieren otro video, Y tráeme una. comenten. Llévate ella Adiós. una flor, dile.